Okay. For every word, 200. Pag nakakuha ng tatlo, 1,000. Tatlo lang pala, tatlo. Best friend, where's your mommy? Okay, hands on lang. Walang seconds ha. Okay, go. Timer starts now. Tagalog. Tao. Bagay. Hayop. Pagkain. Lugar. Gamit. Parang lahat hindi, Chad. Tao. Ay, no. Tao, yes or no lang. Tapos pwede tao. Pwede tao. Ginagamit ng tao. Your hands in lap lang. Part ng katawan ng tao. Yes. Tagalog. English. Tagalog. Sa head part. Yung kamay mo, te, baba. Head. Sa head ba? Kasi tinuruan mo mag-Tagalog Sa buhok. Noo. Tenga. Mata. Kilay. Next. Next. English na hirap kasi. Tagalog. English. Tao. Lugar. Bagay. Bagay dito sa loob ng bahay. Pwede. Sa kusina. Sa sala. Pwede. Sala. Pwede nga. Decoration. Table. Uy, JJ, disenyas na. Pas. Kung may tindihan nyo ano dito eh. Pagkapay ko na tao. English. Tagalog. Tao. Bagay. Hayop. Lugar. Pagkain. Pagkain. Dessert. Ulam. Oo. Fish. Isda. Meat. Karne ng baboy. So, pangalan ng ulam. 1 minute. Adobo. Mechado. Apritada. Sinigang. Bulalo. Sinigang bulalo. Ano, bumili mo na yun ah. Sinigang bulalo. Gutom Gutom ka? Basta meat ng baboy. Pork chop. Liempo. Barbecue. Pwede. Liempo. Hindi. Barbecue. Barbecue. Pwede nga. Isa lang. Pass. Pass. Kasi. Ano yan? English. Tagalog. Tao. Bagay. Lugar. Saan? Sa Philippines. Taro na. Wala na.